178 ayukuba nzima kwamatyala am endinawo mina ukuvela kwam. Andingenisile emashweni am yena abangele konke ukufa kwam. Tafu Nkosi, tafu Kristu. Andincedekanga ngumsebenzi wam, banjiwe kanye ziziphoso zam. UkaThixo unyana endaweni yam weva ubunzima wafa ngenxa yam. Tafu Nkosi, tafu Kristu. Xa ebengezanga umkhululi wam, xa ebengafelanga kwamatyala am, ngendiba ndithwala betho kwam neziqalekiso zikaThixo wam. Tafu Nkosi, tafu Kristu. 178.
Amen.